Venez, adorons le Christ, notre Dieu, qui a pris chair. Venez, adorons le Christ, notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, adorons le Christ, notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les fruits de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Entrez, nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Ma bouche s'ouvrira et s'emplira de l'Esprit Saint. J'adresse mon chant à la gloire, et l'on me verra en cette fête solennelle, chanter avec allégresse toutes ces merveilles. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu et sous sa décision de la vie. Ceux qui chantent et t'honorent de leurs hymnes, dans ta divine gloire, accorde-leur le couronne des Celui qui siège glorieusement sur le trône de la divinité est venu sauver tous les hommes. C'est Jésus, notre divin Sauveur, et de sa main toute pure, il a sauvé ceux qui lui chantent. Ô Christ notre Dieu, gloire à ta puissance.
Psaume 8. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté sublime chantée, par les lèvres d'enfants de tout petit. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. Avant ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'Adam que tu en prennes souci. À peine le fit que moindre qu'un Dieu, le courant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Les siècles s'assemblent, les bêtes même sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles, Amen. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Psaume 44. Mon cœur a frémi de paroles belles. J'ai à faire entendre mon œuvre au roi. Ma langue est le roseau d'un scribe agile. Tu es beau, le plus beau des enfants des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. Dans le faste et les cages roches, pour la vérité, la piété, la justice, aussi tu es béni du Seigneur à jamais. Dans la corde sur l'arc, il rend terrible ta droite. Tes flèches sont aiguës, voici les peuples sous toi. Il perd le cœur les ennemis du roi. Tu aimes la justice, tu es l'impiété. Pour toujours ton trône, tu es à jamais, sceptre de droiture, le sceptre de ton règne. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré, une huile d'allégresse comme aucun de tes rivaux. La myrrhe et l'aloès coulent de tes habits. Des palais d'ivoire, les harpes te ravissent. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, une reine sous les ordres d'Ophir. Écoute, ma fille, regarde ton oreille.
présent déridera ton visage, et les peuples les plus riches par main joyeuse certidor. Vêtue de brocart, la princesse est menée au-dedans vers le roi et les vierges la suivent. Les compagnes qui lui sont destinées, parmi les joyeux saisons de ta palais. À la place de tes pères deviendront des fils, tu en feras des princes par toute la terre. Que je fasse durer ton nom d'âge en âge, que les peuples te louent dans les siècles des siècles. Psaume 137. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Et le jour où j'ai prié, tu m'exauceras. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauves. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur, l'Éternel est ton amour. Ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Ô Père, ô Fils, ô Saint-Esprit, ô les siècles des siècles, Amen. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Cantique de Sophonie, page 332. Pousse des cris de joie, fille de Sion, un chant d'allégresse, Israël. Réjouis-toi, triomphe de tout ton cœur, fille de Jérusalem. Le Seigneur a levé la sentence qui pesait sur toi. Il a retrouvé ton ennemi. Le Seigneur est roi au milieu de toi, tu n'as plus de malheur à craindre. Sois sans crainte, Sion, ne laisse pas défaillir tes mains.
De saint Ambroise au IVe siècle, magnifiez le Seigneur. L'ange avait annoncé à la Vierge Marie des choses mystérieuses. Pour affermir sa foi par un exemple, il lui fit part de la maternité prochaine d'une femme âgée et stérile, preuve que tout ce qui plaît à Dieu lui est possible. Dès qu'elle entendit cela, Marie gagna les montagnes, non par manque de foi en cet oracle, ni par incertitude au sujet de l'annonce, ni à cause d'un doute concernant l'exemple, mais dans l'allégresse de son désir, dans sa fidélité à rendre service et dans la hâte de sa joie. Déjà remplie de Dieu, où serait-elle allée avec cet empressement, sinon vers les sommets? La grâce du Saint-Esprit ignore les lenteurs. Tout de suite se manifestent les bienfaits de la venue de Marie et de la présence du Seigneur, car au moment où Élisabeth entendit le salut de Marie, l'enfant tressaillit dans son sein et elle fut remplie du Saint-Esprit. « Heureuse, dit-elle, toi qui as cru. Heureux vous aussi qui avez entendu et cru, car toute âme qui a la foi conçoit et enfante la parole de Dieu et reconnaît son œuvre. Que réside en chacun l'âme de Marie pour glorifier le Seigneur, en chacun l'esprit de Marie pour tressaillir en Dieu. Si le Christ n'a qu'une mère selon la chair, le Christ est le fruit de tous selon la foi, car toute âme peut recevoir le Verbe de Dieu, pourvu du moins qu'elle soit pure et débarrassée du péché. Toute âme parvenue à cet état magnifie le Seigneur, comme l'âme de Marie a magnifié le Seigneur, et comme son esprit a tressailli dans le Dieu Sauveur. Nous lisons ailleurs, « Magnifiez le Seigneur avec moi ». Le Seigneur est magnifié, non parce que la voix humaine lui ajoute quelque chose, mais parce qu'il est magnifié en nous. Car l'image de Dieu, c'est le Christ. Et c'est pourquoi, si quelqu'un agit avec piété et justice, il magnifie cette image de Dieu, à la ressemblance de qui il a été créé, et en la magnifiant, il est élevé en une sorte de participation à sa grandeur.
son peuple. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ces jours-là, Marie se mit en route rapidement vers une ville de la montagne de Judée. Elle entra dans la maison de Zacharie et salua Élisabeth. Or, quand Élisabeth entendit la salutation de Marie, l'enfant tressaillit en elle. Alors Élisabeth fut remplie de l'Esprit Saint et s'écria d'une voix forte: Tu es bénie entre toutes les femmes, et le fruit de tes entrailles est béni. Comment ai-je ce bonheur que la mère de mon Seigneur vienne jusqu'à moi? Car lorsque j'ai entendu tes paroles de salutation, l'enfant a tressailli d'allégresse au-dedans de moi. Heureuse celle qui a cru à l'accomplissement des paroles qui lui furent dites de la part du Seigneur. Marie dit alors: Mon âme exalte le Seigneur, mon esprit exulte en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes, il renverse les puissants de leur trône, il élève les humbles, il comble de bien les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Marie demeura avec Élisabeth environ 3 mois. Puis elle s'en retourna chez elle. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre voix, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons à notre Père Abraham,
affranchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous l'espérions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Et annoncera à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Par son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Avec Marie, arche de la nouvelle alliance, qui porte en son sein le Verbe de Dieu, saisi par l'Esprit Dieu notre Père, nous te louons.
Seigneur notre Dieu. Dieu Tout-Puissant, tu as inspiré à la Vierge Marie, qui portait en elle ton propre Fils, de visiter sa cousine Élisabeth. Accorde-nous d'être dociles au souffle de l'Esprit, afin de pouvoir nous aussi te magnifier éternellement. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous rendons